الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لكرم وجهه وأجى جلاله، وأشكره سبحانه على جزيل عطائه وإنعامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكامل في ذاته وأسمائه وصفاته وأفعاله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائم بحقوق ربه وحقوق خلقه، ومع ذلك قال: لن يدخل أحدكم الجنة بأعماله ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته وإفضاله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كملت معرفتهم بربهم وبما يقرب من دار كرامته ورضوانه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in maudu na to, biya na sin kita na to ha screen sin TV, pagsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bunan to din pagsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, siya na in tubtuban, dagpakan, iban maksud, amuin dain ha karna niya, piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala imano siya. Iban naraak sila pamagsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya na sin daakan niya. Damikyan bukun hat bihat to mga umat Islam, yung pagsukur siya na sa mulya-mulya, bubutangan, iwan sa taas-taas siya, bubutangan hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parman sin mahasud si tabaraka wa ta'ala, a'udzu billahi minas syaitanir rajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Surah An-Nahl ayat kapituan tagwalo. Iban bita si mahasud si tabaraka wa ta'ala, unar tood in mattan magtag-ipon kaniya, in mattan magtag-ipon tunggal ha Allah, isyu in magsukur hanikmat niya. Adapun in wala siya nagsukur hanikmat sin Allah, bukon in kaaunan niya din ha mga tao magtag-ipon pa Allah, mag-ibadat kaniya. Biya na sin farman si mahasud si tabaraka wa ta'ala, a'udzu billahi minas syaitanir rajim, washkuru lillahi in kuntum iyahu ta'budun. Surah Baqarah ayah hangga terus kapituan tagdua. Aparman sin Allah, pagsukur kamu ha Allahu ta'ala hanikmat niya. Pagsukur kamu hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, bunar tuod, bang ingkaunan niyo siya tunggal in sumbahon pag-ibadatan niyo, pagtag-ipunan niyo. Waskuru lillahi in kuntum iyahu ta'budun. Damikyan pyudji
siyang litan si mahasud si tabaraka wa ta'ala in kakasinia Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sabab sin pagsukur niya hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala napuji siya sin Allah mahasud si tabaraka wa ta'ala aparman sin Allah inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah hanifan walam yakun minal musyrikin syakiran li'an'umih ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Amo ito mga umat Islam, baita si mahasud si tabaraka wa ta'ala. Benar to ni Nabi Allah Ibrahim in kaunan niya, siya in imam, puntukan, suntuan, amuin timitindog magtag-ipon fa Allahu Ta'ala mangayo kaampunan mangayo pagsukur katatta pagsukur hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala mangayo siya fa Allahu Ta'ala hanifan hati niya amuin panauhid fa Allahu Ta'ala tulus ikhlas wala siya bukuning kaaunan niya din hamanga talbilang nagsasakuto fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wat malengkan ing kaaunan sin Ibrahim syakiran tatap sampurna in pagsukur niya hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian mga umat Islam, biyita sin Allah subhanahu wa ta'ala bunalto din Ibrahim ummah ay kudwah siya suntuan na sampurna niya kudwa siya sampurna in pagsukur hanimat sin Allah hakatan hinang marayaw. Demikian bunato din siya qanitan lillah. In qanit siya na ay mutia, al-mutia ay magtataat. Tattap impagtat, al-muti, al-muqim hati niya miya magad tattap ala taatihi doon impagtaat niya hamahasud si tabaraka wa ta'ala. Wal hanif huwa siya na al-muqbil ala Allah al-mu'arridu amma siwah ay tattaf siya umalub fa Allahu ta'ala umalub fa Allahu ta'ala di siya tumudju farugaing puas din ha Allahu Ta'ala yung pagsukur niya, yung pagtaat niya, yung pagtag-ipon niya. Mahuli, hiyataman, biyita sin Allahu Ta'ala, kahinapusan, doon kaniya insipatin Mahuli biyita sin Allahu Ta'ala, insipat sin Nabiullah Ibrahim, bunalto din siya, syakiran li'an'umi, ay nagsusukur tattap hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala di niya patujuhon parugaing in pagsukul niya dugaing din ha Allah subhanahu wa ta'ala. Di ha ayat ini mga umat Islam ya panjari sin Allah hinang sin Allah in pagsukur diha ini gaya amunin in dagfakan tubtuban sing kakisin niya maksud sin kakasinia amunin Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Naam. Iwaning pagsukur din ha mga tarifat si mga ulama ahlul ilm salafus salih siya na taymaun niya aksepun niya in ni'mat batin niya
iban ibissara niya siya in ni'mat hadahir, ay pagwaon niya hinangon sin dahir ang gauta niya in ni'mat sin Allah. Tiyma sin batin niya ay pangatayan niya, pamaratsaya niya, iban hibissara niya in ni'mat sin Allah, fakitaon niya ha zahir ang gauta baran niya. Iban patujuhon niya in ni'mat sin Allah Ta'ala, doon haamoin kakasihan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakakasihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagsukur, timitindog siya roon ha unom halima hag, halima foundation. In pagsukur hanimat sin Allah, aun tinduganan niya 5 farkala. Nabangon siya doon halima farkala. Hikaisa, khudu'u syakir lil maskur, amoin magpatikufo, magpatihina doon, in magsusukur, ay ipon sin Allah Ta'ala, ha piyagsukuran niya ay mahasot si Tabaraka wa Ta'ala. Ikadua, wahubbuhu lahu, ibang sin kasi niya, makasi siya ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban i'tirafuhu bini'mati, iban taymaon niya, aksepon niya, kahagaron niya in ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasanauhu alayhi biha, iban hipamuji, hipananglit niya ni'mat sin Allah Ta'ala, pamahasot si Tabaraka wa Ta'ala. Amatin hikalima. Demikian hikalima, wa an la yasta'miluha fima yukrahu. Iban di niya pakayon, di niya usalon, pakayon in ni'mat sin Allahu Ta'ala, doon kaniya uno-uno na kabunsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uno-uno na di kawayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amutin hikalima, amuin tinduganan sin pagsukur hanimat sin Allah, di mo fakayon usalon in nikmat yaon doon kay mo, din naman haginhabaran mo, iban sin arta pangumulan mo, in nikmat sin Allah Ta'ala kay mo, di mo usalon, pa uno-uno na di kabayaan sin Allah Ta'ala, atawa parkala kabunsihan niya, karugalan niya, in hinang yaon, in himumungan yaon, in pagkaon yaon, damikyan pag-inom yaon. In pagsukur, in nakabutang siya, hapangatayan, iban hadila, iban hanggaw baran. Pagsukur, doon siya, maawon siya roon hapangatayan. Bil qalbi wal lisan wal jawarah. Adapun, pamanista'maluha, hisiyo-siyo, pakayon niya, hisiyo-siyo, pamanistakmiluha, hisiyo-siyo, masampurna niya, doon kaniya, in 5 farkala ini, ibansin, pagsukur niya, hibutang niya roon pangatayan, hadila hanggauta, masampurna doon hambuk ipon, parkala pagsukur ini, ampas siya mabilang pahuwa syakir, na siya tarbilang na nagsusukur hanimat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mga umat Islam, in kalimat alhamdu, ay pagsukur hanimat sin Allah, nakabutang siya doon jimatu siya roon pangatayan hadila.
kung sa jalong taha pangatayan ahadila hagwa sampayaon siya impuunan niya din ha pangatayan sin ipon. Riwayat hi Imam Tirmidhi din hadis si Qasim ibn Muhammad an Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan fa'alima annaha min indillah illa kataballahu lahu sukraha wa ma alima Allahu min 'abdin nadamatan ala dhanbin illa ghafarallahu lahu qabla an yastaghfirahu wa innar rajula yashtari as-sawba bid-dinari liyalbisahu Fayahmidullaha fama yabluga rukbatayhi hatta yaghfira lahu. Hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam amulong niya wayroon din ha mga nikmat sin Allahu Ta'ala doon ha ipon. Hambok karayawan nikmat. Kaya ingatan niya bunal to din yaon ay tema simpangatayan niya bunal to din nikmat yaon piarat saya ni nikmat yaon dain ha Allahu Ta'ala malingkan hisulat kaniya sin Allahu Ta'ala ito pagsukur na siya nakapagsukur na kauhanikmat sin Allahu Ta'ala habihat to sa dyan pangatayan mo in nikmat doon kay mo yan dain ha Allahu Ta'ala tal bilang na ito, bilang na ito pagsukur mo, hanikmat yaon. Iban amoy sab kaya ingatan sin Allahu Ta'ala. Amoy kaya ingatan sin Allahu Ta'ala, dahin hambuk ipon niya. In hambuk ipon niya, nagsususun, doon hadusa na hinang niya. Kaya ingatan si Allah, in hambuk ipon, nagsusun hadusa yaon, na hinang niya. Malingkan. Ampunon na siya sin Allahu Ta'ala hadi pa siya makapangayo kaampunan ay makapag-istighfar astagfirullah amoy ito mga umat Islam ay hati niya amoy kaya ingatan sin Allah Ta'ala pangatayan sin ipon niya nagsusun siya hadusa na hinang niya tima niya nagpiyagsusunan niya na pangatayan niya ito. Malingkan, ampunon na siya sin Allah, hadi pa siya nakaiyan, astagfirullah. Nakapangayo, kaampunan, tawad fa Allahu Ta'ala. Demikian hadis sin Rasul, fa inna rajula bunal to dinambuk usog. Ini, nami siya, badyo, tamungon niya, sin dinar, sin niya, alta niya. Maksud, sulugon niya siya. Sulugon niya, pakayon niya, tamungon niya on, badyo yaon. Pag sulog niya, sin tamungon niya, umiyan siya, alhamdulillah, wala pa si mampay, mabut, duhol sin badyo, siulog niyan, parwa sikin niya, wala pa si mampay, ampunon na siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maapun na siya sin Allah ta'ala. Ay sabab sin pagsukur niya. Yaon. Tema. Demikian mga umat Islam. Riwayat day sabi Imam Tirmidhi dengan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala arba'un man u'tiyahunna fakad utiya khairad dunya wal akhirah. Upat perkala hisiu-siu karihilan siya sin upat perkala ini bunal tuod kiarihil na kaniya in karayawan dunya iban akhirat. Hikaisa uno ito mga umat Islam upat perkala hadis ng Rasul kalban syakiran ay ipon. Ambok ipon yaon,
pangatayan nagsusukur tattap hanikmat sin Allah. Ika-isa. Ikalwa, lisanan dhakiran, ay dila nababasa hapagjikilan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtasbihan, pagtumtuman. Dila nagjijikir tattap pa Allah ta'ala. Karwa, wa badanan alal bala'i sabira, ay jasad si manusia ipon, hambuk ipon, in siya un habala sin Allah, hapanandas sin Allah, hatutukasan kanya sin Allah, siya balan niya, nagsasabar siya, tattap in pagsabar niya. Hikaupat niya, maka niyang karayawan dunya akhirat, bang niya hikarir haipon inupat perkala ini. Ikaupat, wa zawjatan la tabghihi khawnan fi nafsiha wala fi malihi. Kirilan siya asawah. Asawah. Di manipu kaniya. Di siya tipuhon ay piyari hala ni ginhawaran niya bisan siya wala doon. Bisan wala doon halawman niya. Bisan siya hapanawan. Piyari hala sin asawa na ginhawaran niya. Iban. Damikian di niya pakayon in arta simbana niya un. Bisan in siya wala din doon halawman niya. Bisan siya hatulakan hapanawan. Ay piyari hala niya in pangarta niya. Amin piyangandol ka niya sin bana niya. Dahil naman lawambay niya pangarta nila iban sin ginhawaran niya. Piyari hala niya. Amo ito in hikaupat sipat. Habaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bangyaon doon in upat sifat ini irihil kanya sin Allah Ta'ala in karayawan dunya akhirat. Hika isa balikan ta kalban syakiran wa lisanan dhakira wa badanan alal bala'i sabira wa jawjatan la tabghi khawnan fi nafsiha afwan wala fi malihi. Amo ito mga umat Islam. Demikian riwayat Imam Ahmad bi isnadihi an sabitin, isnad din Imam Ahmad sanad sin hadis din kan sabit qal in aginiya in kaaunan kana Daud alayhi salam kad jaja'a sa'atul layli wan nahari ala ahli. In Daud alayhi salam una tuod biyahagi niya in mga wakto, in mga jaman, in adlaw niya iban sin doom niya iban sin adlaw niya mga ahli niya. Ay hinangan niya schedule in doom iban adlaw. Hinangan niya schedule in mga ahli niya. Falam yakun sa'atan. In Daud alayhi salam wayroon din mga inkauna niya jaman. Min laylin din hadum yaon atawa adlaw yaon illa malingkan wa insanan min ali ay din mga panubo niya sin Daud alayhi salam qaimun yusalli fiha ay timitindog nagsasambahayang hawaktu yaon. Din naman aon waktu sin pagsambahan niya hadum yaon iwan sin adlaw yaon. Maksud hati niya pagsukur nila hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala. At inadi nila palawayon in mga waktu doon naka adlaw naka aon sadyaroon waktu timindog sila mga yo pa Allah ta'ala pagsukur hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kala in aginiya fa'ammahumullahu tabaraka wa ta'ala fi hadhil ayah. Ay
Liyangkum sila sin mahasut si tabaraka wa ta'ala. Liyamod sila sin Allah tabaraka wa ta'ala haayat ini i'malu lamod sila. I'malu ala Dauda syukra. Hinangan niyo biyasin anak apo ahli sin Daud in sila tetap nagsusukur hanikmat sin Allah Ta'ala wayron din ha mga dum labayan nila iwan adlaw aun sadya wakto timindog sila mag sumambahayang iban pagsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Malu ala Dauda syukra wa kalilum min ibadiyas syakur. Demikian firman sin Allah, tiyo din ha mga ipon ko nagsusukur hanikmat ko. Surah Saba ayah hangpo tagto. Dahin ha mga pagsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala mga umat Islam, amuin patampalun sin manusia in bakkas in nikmat sin Allah Ta'ala ron kanya. Pagsukur ito, patampalun mo in nikmat sin Allah Ta'ala ron kayo. In Allah subhanahu wa ta'ala makasimala sa din haipon niya amuin piatampal sin ipon in bakkas sin nikmat sin Allah Ta'ala ron kanya. Karena benar tu diinyet tu hibis sara niya nikmat sin Allah pagsukur niya pakayon ni nikmat sin Allah Ta'ala hakaridaan kawayaan niya demikian inyet tu pagsukur inyet tu pagsukur sindila niya bilisanin hal pagsukur sindila. Demikian mga umat Islam in pagsukur in maon siya roon ha al-muhab. Al-muhabu doon ha amuin parkala kakasihan mo, kabayaan mo. Dahil naman pagkaon inyaon ni pagkaon natin niya kasusuban mo. Iwan pag-inom, wasurb, wal kisa, iwan sin tamungon, wal hidaya, iwan sin amin paghadiya mo yaon. Iwan duhaing pa dahin ang mga nasabot. Karena benar tuod, piyatarang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, piyasa wakato si Rasul sallallahu alaihi wasallam, in mga butangan sin pagsukur, iwan sin amuin tup sin pagsukur munasibato amuin tampat munasib sin pagsukur dain ha mga pagsukur hanikmat sin Allah amin riwayat si Suhail ibn Abi Saleh an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala da'a rajulun minal ansar ay mangayo in hambok usog din ng mga ansar min ahli Kuba din ha Kuba ay an Nabi sallallahu alaihi wasallam pantalak na sampay atiniya manaw sila iwan sin tauyaon waktu sila piyakaon atau waktu siya kumaon iwan minom umiyan siya alhamdulillahilladzi yut'amu wa la yut'am magsukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala sin pagkaon kiyaon niya yaon demikian amin pagkaon dihil kanila iwan pag-inom dihil kanila
iwan sin mga amuin magsukulay sab siya ha mga panandas kanila bala kanila amuin piaratong kanila sin Allah umiyan day sab siya alhamdulillahilladzi ghairi muwaddi'in rabbi wala mukafi'in wala maghfurun wala mustagni anhu. Demikian umiyan day sa alhamdulillah at'amu minat ta'am wasaka minas syarab wa kasa minal urya wa hada minad dalala. Pagsukulan niya ito, hati niya, din naman pagkaon, iban pag-inom, iban pagtamong, inasal-asal nila, wakas way tamungon, hati niya, aon tamungon magsukur sila, damikian masigpit na pagkaon, sakali aon pagkaon, atawa dilan sila pagkaon, damikian pag-inom. Damikian asal-asalin sila, pagsukur isab sila, sin hidayatan sila, in asal-asal na din ha kalaungan. Damikian mga umat Islam. In tiap-tiap ang gauta aon sadya pagsukur niya. Ang gauta tayo ni magsusukur hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala kulli hasatin wa jarihatin syakara ma u'tiyat minan ni'ami qila li Abi Hajim. Pangasubo doon kan Abi Hajim ma syakara al-ain. Laong niya at niya in mga anggauta baranta ini nagsusukur hanikmat sin Allah mata tatay ngata simod ta limata sikita nasubuhi Abi Hajim ma syakar al-ain ya ainain ya Aba Hajim o kaulong ni Abu Hajim amahi Hajim unoy biya din sabing pagsukur sin dua mata. Biya din pagsukur sin mata. In agi qal in ra'aita bihima khairan alanat. Bang siama kita in dua matamu hinang marayaw. Bang siyama kita indua matamu marayaw hipamayta niya isab in kita niya yaon hipamahalayak niya amo ito yung pagsukur sin nikmat sin dua mata pagsukur sin dua mata wa in ra'aita bihima syarran satarathu. Bangi sabin dua mata makita atau makita siya kangian hinang mangi tampanan niya. Di niya hipangatud hahinang yaon mangi yaon piag mangi sinsara di niya hipangita karena mangi ay pupuon in dua mata. Amo tuning pagsukur sin dua mata hanikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Laong sin nga subukan niya, kal, pama syakara ujunain. Biya di siya din pagsukur sin dua tainga. Uno in sambung, kal, in samiyat bihima khairan wa iyathu. Bang siya makarungog karua hati niya marayaw, himumungan marayaw, kabtangan marayaw, tiyma niya, tiymaon niya. Pahamon niya. Ang biya ka to rekorun niya. Wa in samiyat bihima syarran dafa'at. Wang siya makarungog sin himumungan lukat lambing ay mangi sukna lukat lambing pitna. Uno-uno na mangi. Tambulan niya indua taingan niya. Tampanan niya indua taingan niya.
ay di siya rumungog. Amo ting pagsukur sin dua tainga. Qal agi niya sab pangasubukan niya. Pamasya karaliyadain. Biya din sabing pagsukur sin dua lima taini. In agi niya qal la ta'khudh bihima ma laysa lahuma. Di niya hipangawa. Hipangamput in dua lima niya amoy bukun suko niya. Bukun halal ka niya. Di na pangulimang. Uno-uno na hisiyos siya na. Bukun halal ka niya. Bukun suko niya. Bukun kapatut niya. Amating pagsukur sin dua lima. Wala tamna haqqan lillah huwa fihima. Iban di ni sab hipanampan sing kasabunnalan. Kasabunnalan. Amin fa Allah subhanahu wa ta'ala. Di na hipanampan parkala kasabunnalan. Di na pakayon. Haisisyo na. Biya sa kaulala, biya sinta magpasampay kasabunnalan, pakayon na yung lima niya yung tampanan niya, padi makapasampay in tao, hambuk tao yaon, atawa makapagawa, pakayon na yung kawasan niya, ipanampan niya yung dual. Hati niya, di niya hinangon bihat to, karena amo ito yung pagsukur sin uno. 25 niya. Pamasya karabat no. Nauno isablong niya biya din siya yung pagsukur sin tiyan. Tiyan tayo ini, biya din pagsukur niya. Kal ayakuna asfalahu ta'aman. Agi niya, kaawanan long niya sin tampal pababa niya kaunon. Babat tayo tampal pababa niya kaunon. Babat ta pagunan kaunon. Wa lahu ilman. Tampal pataas niya yan. Ilmo. Ang hati. Ito. Pagsukur sin tiyan. Damit yan pagsukur sin aurat si manusia. Farz niya. Inagi niya. Parman sin al-biasa niya. Parman sin Allah Ta'ala. Walladina hum li furujihim hafidun. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Ay pagsukur sin aurat sin manusia, biya sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, di niya pakayon habukon halal kaniya, habukon niya asawa, bukon ha kaasawahan niya, di niya pakayon habukon mga halal kaniya biyasin mga asawa niya. Amin. Kaya rihil kaniya, halal kaniya, dihil kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ay piyarihala niya to dito. Amoy ito mga umat Islam, pagsukur hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala, mahawa pa ini ang pa-continuation niya wat malingkan mga kami kanyo kamaapan tub dito na sadya insyaallah subhanahu wa ta'ala iwan mga kita niyo pa Allah man dilang pa kita niyo waktu pangumulan kung iwan baya amuin dumungog atawa humati sin parkala pagsukur hanimat sin Allah subhanahu wa ta'ala, pagbalikan na to mayan, murah-murahan, mga kami kanyo kamaapan, mahuli wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.